Embaixadór Austrália ba Timor-Leste, Bill Costello, hasoru malu ho Primeira-Ministra interina, atuál Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, ko'alia kona-ba dezenvolvimentu umanu no protesaun sosiál. Segunda-feira, semana ne'e, loron 4 fulan Abríl, tinan 2022, Embaixadór Austrália Timor-Leste, Bill Costello, hasoru malu ho Primeira-Ministra interina, atuál Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, iha edifísiu MCCI, Caicoli, Dili. Durante enkontru, Primeira-Ministra interina, atuál Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, ko'alia kona-ba programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Iha Bolsa da Mãe ne'e apoiu osan ba inan no labarik ki'ik sira, atu haforsa família hodi bele fó nutrisaun di'ak ba labarik ki'ik sira. Australia and Timor-Leste cooperate in a range of areas, including gender equality, combating violence against women and children, supporting people with a disability to participate fully in society, nutrition, and other very important issues for human development in Timor-Leste. Governu Austrália no governu Timor-Leste servisu hamutuk iha kestaun, asuntu barak, liuliu ba igualdade jéneru, iha programa atu hakotu violénsia hasoru labarik no feto sira, i no mós fó apoiu programa defisiénsia ninian no programa nutrisaun ninian, ne'ebé importante tebetebes ba dezenvolvimentu umanu iha Timor-Leste. One of the very important initiatives we discussed today is a new initiative which goes by the name of Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. It is targeting support payments to mothers of young children so that we can improve the quality of the family life and the nutrition and upbringing of the young children in Timor-Leste. Programa ida ne'ebé importante tebetebes ne'ebé ohin ami diskute mak programa ida ne'ebé hanaran Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Bolsa da Mãe Jerasaun Foun ne'e apoiu osan ba inan no labarik sira ne'ebé sei ki'ik, atu reforsa família sira hodi bele fó nutrisaun di'ak ba sira-nia oan no labarik sira ne'ebé ki'ik. We are working together right now on the issues of implementation, such as how mothers can access their payments, how they register to access their payments, with a view to, we hope, the initiative starting in the middle of this year. We are initially trialling or piloting the initiative in three municipalities, which is Ainaro, Bobonaro and Oekusi. And we hope it will go well and it will become a nationwide initiative next year, so that it will benefit the welfare of mothers and young children across Timor-Leste. Agora daudaun, ami-nia tékniku sira servisu maka'as tebes ho Ministériu Solidariedade Sosiál atu haree oinsá inan sira bele asesu ba osan, hanesan oinsá sira bá rejistu no oinsá sira sei hetan pagamentu. Teknikamente, ami hala'o servisu sira-ne'e atu asegura katak programa ne'e bele lansa iha meiu tinan ida-ne'e. I ida-ne'e sei sai hanesan programa ida-ne'e sei hahú iha munisípiu tolu, iha Ainaro, Bobonaro no RAEOA. Ida-ne'e hanesan ezemplu ida, se ita halo di'ak, ho programa ne'e di'ak tebes, ita sei haluan liután iha munisípiu hotu-hotu. Maibé ami koko atu teknikamente halo ida uluk ne'e di'ak liu lai, hodi nune'e bele sai ezemplu ba munisípiu. Governu Austrália ho Governu Timor-Leste servisu hamutuk iha asuntu barak, liuliu ba igualdade jéneru iha programa atu hakotu violénsia hasoru labarik no feto sira, no mós apoiu programa defisiente no malnutrisaun ne'ebé mak importante tebes ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Governu Austrália apoiu fundus tokon lima ba Governu Timor-Leste, liuhusi MCCI, kona-ba dezenvolvimentu umanu. Reportajen Sabina Sansa, Celestina Falu, Televizaun Timor Post.